Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Фӕсивӕды иумиаг ахаст истори фальсификаци кӕныны хъуыддагмӕ. Ацы темӕйы фӕдыл Россотрудничествойы минӕварады уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, ахсджиаг кӕй у Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыххӕй фидӕны фӕлтӕртӕм раст информаци хӕццӕ кӕнын. Тымбыл фынджы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы Уӕрӕсейы хӕдзары уагъд ӕрцыд тымбыл фынг фӕсивӕды иумиаг ахаст истори фальсификаци кӕныны ныхмӕ тохы темӕйы фӕдыл. Мадзал бацӕттӕ кодтой уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион советы организацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады, Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕмӕ Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Мадзал байгом кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиан. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта тымбыл фынджы организатортӕн ӕмӕ архайджытӕн ӕмӕ банысан кодта темӕйы актуалондзинад. Наша общая задача донести до молодого поколения именно историческую правду, чтобы не интернет был источником знаний, Википедия, а именно первоисточники, книги участников событий, фотодокументы, чтобы люди знали эту информацию из первоисточников. Самое дорогое в мире, на первом месте всегда считается, это информация. Кто владеет информацией, тот владеет миром. И если мы будем владеть информацией, правильной информацией, нам никто не будет страшен, нам все будет по плечу. Поэтому я призываю, в первую очередь, молодежь, бережно относиться к нашей истории, знать ее, понимать и продолжать ее изучать. Цхинвалы Уӕрӕсейаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров бахахх кодта профессионалон историон ӕхсӕнады историкты ӕвзонг фӕлтӕрты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты сӕйраг роль фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдыл фидӕны фӕлтӕртӕн раст информаци лӕвӕрыны ӕмӕ амоныны хъуыддаджы. Мы знаем, что история – это та наука, которая не приемлет сослагательного наклонения. И мы знаем, что история – это то, что фактически уже было и должно именно переноситься из поколения в поколение фактурно, да, по факту. Также было отмечено, что сейчас очень много источников, которые влияют на умы, влияют на сознание, в том числе и на исторические аспекты и осмысление тех или иных процессов, которые были в прошлом. Историон зонӕдты кандидат Гаглойты Бела йӕ доклад Историйы фальсификацийы национ ӕмбарынадӕн тӕссагдзинады ӕркаст историйы факттӕ фӕивыны проблемӕйы сӕйраг фӕзилӕнтӕм. Так как общая историческая память является фактором объединения народов в контексте единой Великой России, именно она является в настоящее время главным объектом воздействия и основным предметом фальсификации геополитических врагов. Удар наносится по истории, историческому сознанию в целом не случайно. В современном мире, где границы государств становятся все более условными, а потоки информации неконтролируемы, информационная война приобретает все большую актуальность. Ее ключевым оружием является фальсификация – целенаправленное искажение фактов, подмена источников и создание ложной реальности для достижения политических, экономических или идеологических целей. Университеты Ирыстоны историимӕ Кавказ зонынады кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Бӕззаты Николай йӕ доклад Историон мысынад ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историйы фальсификацийы фӕдыл проблемӕтӕм. Необходимо отметить, что решающую роль в разгроме фашизма сыграл все-таки Советский Союз и его вооруженные силы. Этот факт неоднократно признавали и ведущие политические и военные деятели западных стран в период войны и даже после ее окончания. Например, президент Соединенных Штатов Америки Франклин Рузвельт прямо указывал на масштаб советских потерь и достижений на фронте, заявляя, русские убивают больше солдат противника и уничтожают больше его вооружения и снаряжения, чем остальные 25 государств Объединенных Наций вместе взятые. Мадзалы хайад райстой Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Зӕгъойты Арианна ӕмӕ Валерия Пережегина. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕстиуджыты фальсификаци ӕмӕ Украина Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы. Джиоты Оксана Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Аив бынӕттӕ фенын, дискусситы ӕмӕ проектты хайад исын, цымыдисон темӕты фӕдыл лекцитӕм байхъусын. Цалдӕр боны дӕргъы ахӕм фадат уыд Дӕргъӕвсы уагъдцӕуӕг форумы хайадисджытӕн. Уыдон уыдысты студенттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн горӕттӕй. Фӕсивӕд райгондӕй баззад хъӕздыг программӕ ӕмӕ Ирыстоны уазӕгуарзондзинадӕй. Сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй. Дӕргъӕвсы цы ӕрыгӕтты форум уагъд цыд, уый бахӕццӕ йӕ кӕронмӕ. Ацы ран цалдӕр райдзаст боны цы хайадисджытӕ уыд, уыдон ныр сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Ног зонгӕтӕ, проекттӕ, ног фӕндтӕ, йемыдзаг сты сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ. Фӕсивӕд иуылдӕр сты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Се ппӕт дӕр сты Ирыстонӕй ӕмӕ сын ӕхсызгон у, ахӕм хъармӕй сыл кӕй сымбӕлдысты сӕ Ирыстоны. Цалдӕр боны фӕсивӕдӕн бантыст Дӕргъӕвсы рӕсугъддзинӕдтӕ фенын, алыгъуызон дискусситӕ ӕмӕ проектты хайад исын. Лекциты уыдысты зындгонд гоймӕгтӕ, платформӕ Дигори саразӕг Хуыгаты Зауырбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырады министр Алыбегты Элла ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Фӕстаг бон хайадисджытӕн бацӕттӕ кодтой программӕйы нысангонд цы раныхӕстӕ нӕ уыд, ахӕмтӕ. Семӕ ныхас кодта олимпион чемпион Роман Власов. Я счастлив, что я сегодня здесь. Хочу поздравить вас с окончанием очень важного образовательного вашего этапа, важной образовательной истории. Я уверен, что вы эти дни провели с пользой. Я уверен, что вы получили очень много полезных знаний. Вообще сегодня по праву, я уверен, наша страна, Россия, является страной возможностей. И главное, эти возможности раскрыть и использовать. Роман Власовы раныхасы фӕстӕ уыд автограф-сесси, дарддӕр та ӕхгӕд церемони. Ахӕм мадзӕлттӕ дӕр ӕнӕ музыкалон номыртӕ нӕ вӕййынц. Фӕсивӕдӕн йӕ аивад равдыста артист Медойты Аслан. Уыцы рӕстӕг студенттӕ та сӕххӕст кодтой кафты номыртӕ. Церемони рауад цымыдисон, уымӕ гӕсгӕ сӕ алчидӕр йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ раргом кодта форумы тыххӕй. Такая молодежь, которая идет как пропаганда осетинской культуры, осетинской нации там далеко за пределами нашей республики. Несите свои традиции, несите свой язык, несите свою нацию вперед, прославляйте ее, и мы вас всегда будем ждать дома. Форумы ӕрвылизӕр дӕр уыд дискотекӕтӕ, рӕстӕг ӕрвыстой арты фарсмӕ. Ӕрбангом кодта алы горӕттӕ ӕмӕ алы къабазы студентты. Форум 2005 фӕндзӕм йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Джиоты Оксана, Плиты Олег, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Телеоператор, спортсмен ӕмӕ ӕвзонг поэт ахӕм стыр курдиаты хицау у телеуынынады ӕвзонг кусджытӕй сӕ иу Туаты Давид. Уый кӕд нӕма бирӕ рӕстӕг нӕ кусы, уӕддӕр раргом йӕ хъӕздыг миддуне. Давидмӕ фидӕны нырма ис бирӕ хорз фӕндтӕ, уыдон нымӕцы йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгонд рауадзын дӕр, ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы телеоператорӕй Туаты Давид кусы азӕй фылдӕр ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр нымад цӕуы ацы фадыджы хуыздӕртӕй иуыл. Фӕлӕ Давидӕн ацы курдиат иунӕг нӕу. Ӕвзонг лӕппу уыцы иу рӕстӕджы архайд цалдӕр фадыджы. У спортсмен, фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ. Давидыл цӕуы ӕрмӕстдӕр 19 азы, фӕлӕ йе взонг кармӕ нӕ кӕсгӕ, уымӕн ис бирӕ ӕнтыстытӕ. Давид каст фӕцис Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола. Скъоладзау ма куы уыд, уӕд фӕцайдагъ поэзийыл. Ацы хъуыддаджы йӕ фарсмӕ балӕууыдысты йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йын ахъаз фесты йӕ курдиат райтынг кӕнынмӕ. Фыссын райдыдтон 16 азӕй разӕнгардтон скодтой мӕ ахуыргӕнджытӕ. Ахуыр кодтон ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы, кӕдон мын гыццылӕй фӕстӕмӕ бауарзын кодтой литературӕ. Ӕмӕ мӕ уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын мӕ ирон ӕмӕ уырыссаг литературӕйы ахуыргӕнджытӕн Свиткова Диана Валерьевна ӕмӕ Дыгъуызты Заринӕ Гурамовнӕйӕн. Уыдоны фӕрцы райдыдтон фыссын. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ ныффыстон Александр Сергеевич Пушкины тыххӕй. Мӕ уарзондӕр поэт кӕй уый равдыстон ӕмдзӕвгӕйы Уый тыххӕй мӕ аивады рӕстӕджы скъолайы тынг зонгӕ кодтам Пушкины сфӕлдыстадимӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ айста. Ау ӕмдзӕвгӕ куы фыстон, уӕд мын тынг ӕнцонтӕй рацыди йӕ ныффыссын. Ме мдзӕвгӕты темӕтӕ сты алыхуызон, зӕгъы Давид. Ӕз фыссын, цы мӕ разӕнгард кӕны, мӕ зӕрдӕйы цы тыхсын кӕны, уый тыххӕй. Темӕ мӕ удӕн ӕввахс куы вӕййы, уӕд ныхӕстӕ сӕхӕдӕг лидзынц сисы бынӕй. Раст зӕгъгӕ, уый та у диссаджы ӕнкъарӕн. Дардимӕ уазал сӕлдӕр фӕфыссын байдайын. Исты сӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕнӕ исты историйӕ бафарстон, уӕд мӕ бон у сбадын мӕ стихылты ныффыссын, кӕнӕ мӕ сӕры исты хъуыды фӕзындис, мӕ уӕддӕр ӕрбадтӕн мӕ райдайдзӕн фыссын. Афтӕ куы сисӕм, уӕд мӕ фылдӕр куыстытӕ иуылдӕр афтӕ фыст сты. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы ӕмбайдауы, мӕ фарсмӕ кӕй балӕууын байдайынц мӕ бинонтӕ дӕр, ме мбӕлттӕ дӕр, мӕ ахуыргӕнджытӕ, уынаффӕтӕ дӕр мын кӕй раттынц, уый дӕр. Чи нӕу, вӕййы ӕмбайдауы фехъусын, ныфсы ныхӕстӕ, уый тыххӕй мӕ уый дарддӕр дӕр дӕтты стимул. Давид у Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕ ӕмӕ юридикон факультетты студент. Ацы дӕсныйӕдтӕ равзаргӕ уый активонӕй иртасы дуне, уыцы нымӕцы ирон адӕмы геноциды трагикон цаутӕ. Ацы темӕ зыны йӕ куысты, уымӕн ӕмӕ Давиды фыды адавтой ӕмӕ йын хъизӕмар кодтой гуырдзиаг экстремисттӕ нӕвӕцӕм азты. Бантыст ралидзын, фӕлӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта. Давид ын йӕ хъысмӕт йӕ зӕрдӕмӕ тынг ӕввахс райста. Иу уысм дӕр дзы рох никуы уыд йӕ хъайтар фыды дӕнцӕг. Кӕд нӕ азӕмосты знӕмӕ гурнӕдтӕн ӕддӕрысы хабӕрттӕ хъуыстон хистӕр фӕлтӕрӕй скъолайы, мӕхӕдӕг дӕр игъустан чингуытӕ, кӕдоны мидӕг бӕстон фыст уыдысты уыцы рӕстӕджытӕ. Уыцы рӕстӕджы мӕ фыд дӕр Гуырдзыстоны ахст уыдис, ӕмӕ ирон адӕмӕн гуырдзиӕгтӕ сӕ фыдмитӕ кодтой, уыдон тынг хорз зонын. Ирон ӕвзагыл мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ у мӕ фыды тыххӕй, ахст кӕй уыди Гуырдзыстоны, еуӕды рӕстӕджыты тыххӕй. Фӕстаг изӕры сбон кодтон мӕ хъӕуы, йӕ дыккаг райсом охст ӕрцыд мӕ уд, хӕрын мӕ нозын ныр мӕнмӕ нӕ цӕуы, ӕрмӕст уын ӕзнаджы мидбылхудт. Мӕхи Ирыстон ӕзнауӕй кодтон, тыхми куы кодтой, уӕд быхстон фыднад, сӕ чъизи къухӕй хӕринаг нӕ хъӕуы, зыдтон мӕ адӕм кӕнынц мӕнӕн кад. Бӕргӕ мӕ мӕгуыр мад фӕкуыдта, кӕми йӕ лӕппу агуырдта жуапп, лӕгмары ном Гуырдзыстон мын куы вӕрдта, куывта Хуыцаумӕ ӕмӕ кодта кад. 40 мӕйы фӕстӕ фӕзындтӕн, ӕфхӕрд, ӕнӕдосты мӕ над. Мӕ мадырмаг бӕргӕ ныттыхстӕн, фӕнды зӕгъын ма ныр дӕр мад. Ныр ныррынчын дӕн, ныззӕронд, рымысын кӕугӕйӕ алцыппӕт. Ӕфсым зӕгъгӕ, ахӕм ном ӕвӕрын, рисаг лӕппу басаста мӕлӕт. Давид йе сфӕлдыстадон фӕндаджы райдианы йе мдзӕвгӕтӕ ацӕуынц карз аргълӕвӕрд ацы фадыджы специалистты ӕрдыгӕй. Уыдон ын дӕттынц ахадгӕ уынаффӕтӕ ӕмӕ рекомендацитӕ, ӕххуыс ын кӕнынц йӕ арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сомбон мӕм ницахӕм фӕндсӕй, мӕхи чиныг дӕр кӕнӕ мӕхи сборник дӕр рауадзон, фӕлӕ уый размӕ нӕма хъӕуы кусын мӕ кусын. Цы хъуыддагы мидӕг мӕ фӕкӕсын байдайа мӕ университеты ахуыргӕнӕг Алла Петровна, мӕ йын стыр бузныг, дарддӕр дӕр ӕм хъусджынӕн сӕмӕн жура, уый арӕдджынӕн, сӕмӕ мӕ къухы ацы фӕнд сомбон бафта. Давиды ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд нымад гыццыл у, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууын йӕ зӕрды нӕй. Бон уый кӕны телеоператоры куыст, сӕрибар рӕстӕг та йӕ хъуыдытӕ хӕссы гӕххӕтмӕ. Адӕймаг хъуамӕ цымыдис кӕна цы куыст кӕна, уый, ӕмӕ уӕд рӕстӕг дӕр ссардзӕни, ӕнтыстгӕ дӕр ын бирӕ бакӕндзӕнис. Ӕз дӕр афтӕ цымыдис мӕ кӕны мыхуыр дӕр, мӕ куыст дӕр, дыууӕ дӕр сты нохуыр, интересный. Ӕмӕ сӕм куыд мӕ бон у, афтӕ мӕ хъус дарын дыууӕрдӕм дӕр. Фидӕны Давид бӕллы йӕхи чиныг рауадзынмӕ, кӕцымӕ хаст ӕрцӕудзысты йӕ фыдӕбон ӕмӕ поэзимӕ уарзондзинадӕй разӕнгард уацмыстӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Ирина Гогинева, Куыдзейты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссарирыстойнаг богал Дзӕгъиаты Сослан уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис фӕсивӕды хсӕн Уӕрӕсейы чемпион. Уымӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд 98 килограммы уӕзы категорийы. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг фыццаг тохы рамбылдта Бурятийы минӕвар Чингиз Балжимаевы. Дарддӕр тыхджындӕр уыд Кемерово областы спортсмен Иван Кирилловӕй. Ӕрдӕгфиналы Сосланы ныхмӕлӕууӕг уыд ӕндӕр ирон богал Козырты Сергей. Ам дӕр та Сослан цӕттӕдӕр разынд ӕмӕ ахызт финалмӕ. Уым та фӕуӕлахиз дагъыстайнаг Шамил Имам Гаджиалиевыл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы 21 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар, ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын фондз, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.